vas mettre un peu de lumière pour juste là. Plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu découvres ton dos. Tu te couvres d'un linge que tu as délavé. Alors des dinosaures, culture et société. Quand tu étais petit, souviens-toi de ces marques. On t'apprenait déjà que jouir c'était le diable. Tu n'as pas rétabli le moulage des comptes. Il est dans la fosse commune de ta conscience. La même qui te parlait de cette moralité à te faire bander devant les pissotières. Oh, plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu décourbes ton dos. Tu remplaces le marbre qui gît dans ton cerveau par des feuilles de buis qui claquent quand on les brûle. Écoute les enfants, viens faire autour de toi cette petite fille qui te demandera: est-ce que tu as toujours des étoiles sur toi? Est-ce que les pierres crient quand la mousse les noie? Est-ce que les fourmis ont des sacs de rêve à cheval sur leur dos qu'elles portent à leur tanière? Oh, plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu découvres ton dos. Tu n'as pas inscrit ta fiche perforée dans tes amours pirates. Tu aimes comme tu respires. Un arabe est passé, tu as envie de lui. Je le regarde pénétrer dans ton sourire. Il n'y a pas de prophétie de faire avec tout ça. Tu le découvres un jour tout seul, tu le sens pas. Mon copain Isidore s'est fait une famille en écoutant Piaillet et Rossignol la nuit. Oh, plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, oui, tu découvres ton dos. Que tu sortes à peine de ton carcan social, ou que tu te sentes prêt à plonger dans l'espace, cela importe peu, ce qui est important, c'est que tu brûles enfin, que ça remue dedans. Un jour nous aurons des manuels de politique interne, certains bouquins d'histoire à foutre dans les poubelles. Ce sera l'avènement des sens débridés, des gens qui se pénètrent sans se présenter. Oh, comment tu t'appelles? Ouais. Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Combien t'as de médailles? Et de quelle partie? T'as pas du tout besoin d'avoir des références ni de te justifier dans cette mer immense. Ton monde est dans ta tête, ensuite dans tes mains. Plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu découvres ton dos. Oh, plus tu es heureux, plus t'acceptes les autres. Si tu t'aimes un peu, alors t'aimes les autres. C'est pas question d'orgueil, c'est question de repos. Si tu as envie de vivre, tu découvres ton dos.